Maosur na nadadangog sa Kabikulan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagandabi ka mo sa OK FM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, 35 minutos pasado alas 6 ng aga. Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang mintis. Si David Giuliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Mga tugang, good morning. O yung unyanan headlines, kan mga chismis ang unyana pagkaaga. Dating taga-media na nagparituki kan sayang hawak, nagpapanas kan sayang dungo, haping unyan sa puder kan sayang Brazilian na boyfriend. Notorious na personalidad sa naga na nakapangagumning doktora alagad na preso naman sa Malaysia, nagbalik na digdi sa naga, ngunyan saro na siyang banal na pastor. Iyan ang headlines, kasuto yung mga chismis, at yan ang detalyes. Sunrise nagsasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. O yan ko yan sa tuyang chismis, sa amin na pagkaaga. Nagapadagos ang makulor na buhay. Kana sarong dating tagaradyo. Asin talagang dahil siya mauntok sa gudang dahil niya nanunumpungan ng sayang forever. Dekada 80 kan mapangagum niya ang sarong dating gitarista na naging assistant manager kan kumpanyang sayang pinagtatrabawan. Alagad kung kasurin siya na ilihir bilang top toucher na konsyal kana sa inang banwaan sa kaman sila nagkasuhayan. Kadakol man na posisyon ang kinaptan kan sayang dating agum. Naging manager kan sarong katardakulang bangko sa Pilipinas. Naging department head sa Kapitulyo Provincial kan Camarines Sur. Sa gudang na ilihir sa sarong halangkaw na posisyon sa gobyerno. Siya man dahil naguntok para makuhaan sayang hinahanap. Ang inot niyang ginibo, pinagayon ang sayang hawak, pinapanas ang sayang dungo na dati medyo sabat sa oran. Asin inot niyang nakarelasyon, ang sarong 65 anyos na Amerikano. Ini sa iyang binayaan, ninulita dahil siya naging maugma. Saro pa na diskubre niyang ini pala nagamit siya namang na ibang pangaran. Saro pala nining
Miyembro ka ng sindikato ng mail order bride na nambibiktima ng mga Pilipinang gustong makapangagum ng mga foreigner. Sunod niyang nakarelasyon niyon sa sarong European. Alaga na naman siya naging maugma. Sigun sa dating katrabaho na abantabil, nagkahilingan sila duman na sa Manila. Igwa ining kaibahan na sarong hubin, gwapo, asin na maskuladong Brazilian. Sibutan dua sa paglakaw kan sa idang papeles para man makasal na sa Pilipinas. Asin dagos-dagos na siyang daron duman sa Brazil. Ana sayang dating agom, sirimanan saya mga kabarkada, mga madiyon. Saro na ang pangadyon para saya. Manumpungan niya naman lugod ang pinaghahanap niyang forever. Sa saropang chismis ang unya na amay na pagkaaga. Gulpe nagtutubod na baad nagbaguna ning buhay. Sarong dating personalidad sa naga. Nagrabe ka, notorious kan karakter. Mayong madaw sa iya kon mga kalukuan man sana ang pag-urlayan. Inot siyang nakapangagum ning sarong doktora. Palibasa ini gwapito sinman mare magbulos-bulos. Naagum niya ang sarong doktora na miyembro ka na sarong permanenteng pamilya digdi sa naga. Inot siyang nagpabisto bilang exporter ning mga equipment. Alaga di ba man pala ng sayang pinag-export, dinulita siya bugaw. Pig-export niya mga babaeng gusto maging prostitute sa manibaybang nasyon kan kinaban. Nagpabisto pa siyang dukot kidating General Almonte. Ini may daradarang tarhita na nagsabing siya Regional Director kan EIIB. Kadakol siya nga mga negosyanteng pinasakita na digdi sa siyudad ng Naga. Sunod niya nga pabisto siya dukot sa Malacanang na ang trabaho niya maghanap kan mga parabon sa gobyerno. Alaga dito pala na peking posisyon. Halos siyang nawara sa Naga. Ini pala na preso duman sa nasyon kan Malaysia ning pirang taon. Kana sarong aldaw, ngalasaan sa mga dabarkads, ninulit niyaw na naman sa siyudad ng Naga. Nagapabisto na siya bilang miyembro kana sarong International Bible Congregation na nakabase duman sa Norway. Asin na siya saro ng pastor. Ibang-iba na talaga na sayang pinagtataram. Ninulita kong kadto puro na sana mga sa sindikato ang pag-urlayan. Ngunyan na mga banal lang tataramo na nagluluwa sa sayang mga nguso. Ipinailing niya ang sarong mahiwaso na marin na luti sa Kalabanga na pinagbubuldoser pa lang. Sabi duman na itutugdok sa inang simbahan. Kana siya yaon sa Naga, bista doon siyang maray sa apod na tata. O kaya amo, ini kan mga taon na dekada 90. Yan mga tugang sa tuyang chismis, ang unya na amay na pag-aga. Ini man ang sa inyong lingkod, si Dave Baduliano. Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Kahit gutong titiisin, malaman lang kung totoo, totoo. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items